Dicapter apa ya? Para suara ya. Ya ini sudah. Bus banget. Setang kan tapi di belakang gitu. Ikan nyelonong nih, dari TikTok kayak gitu. Paling ngarep diri. Sebelah kanan. Di tempat kayak ngomong orang jelas ini. Ada tulis putus. Orang sama ya. Harus lah. Iya. Kok fotonya aku jadikan baik. Pemiliknya. Yo. Perhatian neng. Nang sila karo nyekeli kandang gue. Hah? Wih. Ketok nomornya.